martang yang mahita. Asini roha madihamu do dami nasian di bata mata. Do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata hita ima di pangukapon pitu. Ayat sia 1 ayat 10 pitu. Dusal pui adong mahubering masay torok na so dapot bilangan di jolma siyan nasa bangso marga do hong do hata akan na jongjong dia do panihabang soy do dia do panibiri-biri akan na marlusot abi nasasa jalaman yung mare-mare. Guguma suara na sida majuju akan nama dua madi di batata nama kudu di habang say do di biru-biru. Jadi jongjong masadu surusulan ni humali yang habang say dohot humali yang akasitwe dohot permudu na obatin. Yungi manukka manasida di juru ni habang say marsoba tudi batang. Ninna nasida ma amen. Puji-puji doa sangapu doa pistara doa hamlateo doa hagugun doa tugum madi debatat terus sagina. Amen. Yungi mangalusi masada sian akasitua di dok mamandok. Isi doa kai jada sian tido ro akan nama lusun ebina sasaki. Jadi hudok mamadok ibana adituaku hodo ubotosa dia bidok matuang ima akan naung rosian hapor subulang nunga di buli nasida abi nasida jalal di pasasa di bagasan mudar ni biru-biring alani say dicuru di habang sani di batado nasida mangolo ibana arido borngin di bagasan coroi jala ibana nama kudu di habang say ima paulihon inganan di atas nasida dang be malina sida dang be mawas dang be tinggang las ni dilasnya ada sida manang dia naung hope ai parmahan ni biru-biru na di perstongan ni bangsa ido nasida jadi tuyonon nama nasida tu ak mual ai kanguluan jadi apusan di batama ilu-ilu sian mata nasida ido sahana donga saha porsiaon topik ni 30 tahun jahuba mar mahani bangsona dihamu donga saha porsiaon mau donga saha tita tubuku pangkaponon memang meragam doh panatapan doh pangetusin ni halak taringot tubuku pangkaponon alain nama saya perlu berengota ima di surat ton si Johannes don 10 Patmos lahu babotohon ima tuakka halak Kristen na perjuli alama saya kurang be pakkorhon yakka pangalahu do dingudunya Kristen na perjuli na kapagosa-gosa bahkan toropan ima pamate molo soolo marsoba tu panggunggungi manang tu kaisar manang tu dewan buli tebandikun songon namasa di partiken waing nagudang nama kasubuon akala Kristen iduben nagabi udang nama biar alani namangai do akala Kristen di nama saya alanunga di podahon jalan nasa isi naso olo marsoba to guys manang tu dewa gabi ikun mangai manasidan marhitido di hurukon si Johannes di pulau Patmos di pulau nama sengiri alani di pasa ibana jala di lion jala di tong surat si pulau Patmos ditongos ibana matu huria na perjuli manang tuala Kristen na dipangalilion na masa hati asaw nang sumurut jalan asaw nang ditinggalon na sida haporsyon na alay ido isi diturpukon ima di babua di pangukaponon di paander si Johannes taringot tu ima hanguluan na saling-ling na pinapatan ni Kristus. Taringot tu baru humasugot. Manang sungod dia na masasugot. Iluben na
masay menarik do sa sitong na molo teida. Alani berengot tado ahado na pinasaan ni si Johannes. Na parjuro di pasa si Johannes do ima kanamasa siadupan manang akka situasi na masay torok ima nakkaningani di ko barhon akka namasa si berengon ni jolmay so na di iden ibana alay diakka namasay di babua si Johannes do ola do dido ima adong di bereng ibana ido bener ibana kangani masay torok aso dapat bilangan ni jolma enak kamarga do sun hum na jongjung dido penihabang sui meragam ido na yang berengot pa na pinasahan ni Johannes adong mah dibereng ibana aro na dibereng na dibereng masay torok jala masay dapat bilangan ni jolma akan namasa na mangubar kun balgado lebes ni inganan ni harajon di bata ima huria nang marhamonangan bahwa akara na porsen na satia ima nak kengana di portibion akan nama kamunakon akahamauron akka penderitaan akan apa itu alay umar na pinabua ni si Johannes di ida ibana ma ima akka bangso gabi na maragami siyan akka nasumasita dakinan siyaro akka pungat-punguan alay na satia tu di bata gabi sada bangso di bata itu banyak orang merabi nasasa nasida ulin kita orang tiur marsinodang lima iba tuduhon ima di debana akala Kristen na burjuna siti ima gabe dibereng ibana merabi nasasa ut meniup mare-mare ninna marniut ima songon nama mestahun songon hari raya untuk dalam mana hari raya perlape-lape ini lapatan na songon halak nama kamu nakon penderitaan ni rupanya songon na teida namasa ni tonga-tonga ni bangsa Israel nama kamu nakon nama pesta perlape-lape na sida ima songon na di minggu palmaromi Hosianna hut mamuji di pestai dan minggu baru di pesta perlape-lape ini ima halak nang merhamonangan lasohana maka monakon akka parporangon akka penderitaan itu nani di Johannes jadi ibatudu si bana masongo sadar ibadi sada hunta manang na di wareme Jerusalem ne beri di bereng ibana ma luar biasa akka harap na setia nama kamonako kaporsion ne itu benar tebu bereng oto sa setong na turpugon jala di do ibana di ide ibana mamuseima di sini pasangap na sida marulu-pulu dia bisa daharajan sada bangsa jadi sudah ternyata portinya di mana dia bisa ada bangsa dan ada belisibe berbeda-beda akka perhataan akan asing dok dia dan ada besi akka anggu-anggu dok katangis hidup banyak nak ngani akka puji-pujian nasida kahapistaran nasida akka hamulatun nasida kahugun hatugun nasida bahut pro disangelina pola do di dok di manakkan ngani Robi nasida sianaka ragam na kahapor suna di portibion alay berengon nasida maima naung sada inganan somo biru-biru naung niramutan ni parmaan gabi mangan rap minum rap maka monakon di pasu-pasu na belgi ima ay na mangulu Jesus Kristus ay na mangulu jalan na mangalion tunasida si pangaon marhiti roti hangun ini jadi tebuh itu sa sitong na apalagi mulu bui tabain ima songon sada situasi bagaimana orang yang setia dan percaya kepada Tuhan jadi di sido nama saya tebuh na pinasa ni Yohanes di Turbukon ani waka donga saha porsia jala idu ujahan na pinasaha ni si Johannes tu tonga-tonga ni hurie nang tuhi tapi songon sisian jala songon halak na porsia hita di buku pamuka ponon berengot tanah Allah memberitakan kepada kita ima upa nih
halak nama calo hamonangani. Alani ama nebel ketawian dia makadongan. Dung tasiga ditulputan. Na perjulu na indohonon na do ima kehidupan yang kekal. Lapatan na di kehidupan yang kekal idora berengotta suara puji-pujian yang sudah imanakani. Berengotta mak kehidupan kani akan pinadum jalan yang iiden ni si Yohanes. Apokaliptik lapatan na penglihatan ni ibana bahwa Kristus telah petunjuk ibana salah satu dalam kehidupan yang kekal. Berengot nama danga dong bedisi merdepar ucolumai do natabu berengot pa jadi jangan merdepar be ale dunga di ibana di sima akan aporsi bahwa kekekalan karya keselamatan dalam Kristus itu sudah bangso jari kunotare jangan membisir panido horus ni odoh gereja odoh dang tetapi mereka menerima kehidupan yang kekal menjadi satu bangsa. Nah, mangyuk berehota ima di mulu nama notongi sudi akka perhatian jadi sudi na di portibion penglihatan dari Tuhan bukan hanya sekedar sesuatu yang dilihat tapi terjadi percakapan. Nah, kan si Yohanes doh akka para tua-tua ima nena ro memerni dan sudi akka suku-sukunya kan para tua-tua itu si Yohanes dan Yohanes tidak dapat menjawab, tetapi Yohanes Allah betul-betul ima betul-betul nani dan dimana narap imana kaningani betul-betul kajol maperdusai bahkan menerima kemenangan nenak yang bermakna dia nih unga rapat capar dimulai dengan ima ungkapan di bagasan hatua kebahagiaan yang luar biasa. Di kebahagiaan ini berengot tadi amak kadongan inak yang simak anak domba yang di tengah tata itu dianugerahkan kepadanya mengembalakan dan memberikan kehidupan yang kekal. Udah berengot tadi amak kadongan. Jadi mau tadi begebihira semacam bulan tahira buhaman yang halak nomor nida di bagasan penglihatan sebagai molo tarok lambang do simbol, tapi bukan hanya sekedar simbol dan lambang. Alaikum berengut taruh ima sada kesetiaan sada pelayanan na luar biasa umpani halak nama calo haporsione. Jadi debulu sasitongna molo taida ujuhan di pamuka pituan supaya kita setia. Marilah kita setia beriman walau kita harus melewati kesengsaraan dan penderitaan. Penderitaan ringan sekarang ini mengerjakan kemuliaan kali yang melebihi segala-galanya, jauh lebih besar dari penderitaan kita. Boleh jawab di 2 Korintus 4:1. Alani, janganlah tawar hati bila secara lahiriah kita makin merosot karena batinnya kita tetap terus diperbarui anggota gintong, nalam, naolo busuk be, seorang dari si Paulus di 2 Korintus 4 alain tayong umah giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, setia dalam pelayanan memberitakan Injil, mengajar. 1 Korintus 15 ayat 50. Asal tok kita berdiri teguh, unang goyah, unang mabiar, giat selalu dalam pekerjaan Tuhan. Semasa kita harus disadarkan iman adong sihiri mota ima nata calo song pandok ni Yohanes di pangmuka ponon disuruh ido hasonangani ihido dapat kita ngulu nama notongin tong di parnidanis Yohanes o biar bisa ada penghiburan dan pengharapan di akka sihut to ni bana naulu manaon na porsuki alani aporsia alai ta ingot nama nahdo bahkan nasi tiado bahkan natotong mempertahankan hanya orang-orang sitilah menerima mahkota, menerima ubah yang luar biasa ima mulu nama notongi. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di mata marhiti hatam nabedi. Amin.